Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzəlul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selâmun hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. إخوتي في الله، هناك مناسبة عظيمة تفرح القلوب وتبشر المؤمنين. هذه المناسبة هي تأتينا في كل عام مرة واحدة، ألا وهي ليلة القدر. برد من خدای و پیغمبر جوارو زیبه، اهلا و سهلا جوارو سرسری من سرچعبی من. مناسبك عظيم هاي و مناسبته پر عظيمة، يعني إيشك في حسب سبحان الله حركي فضلي خو هاي و ثوابي خو هاي و أجري خو جي هاي بخوتش في مناسبته چیه؟ طبعا سؤالي نقل که في مناسبته جمارته بخو مناسبة ليلة القدر. هيرو أكي جوارو سار ليلة القدر دانكم كونه هيرو بيست بنجي مهي ايروجا هيرو سيشامي بيست بنجي روجا وسبا إن شاء الله بيست شش سبا چهارشنبه بيست شش ليلة القدر شكي شغدر يعني دست بيد بي سبا إن شاء الله بإيه خدي رب العالمين لمي شيفوشون دو حتى أوزاني لمي سبي يعني سبا بيست شاشة بيست شاشة مهي روجة سبا أمي دست بي بكن شيفوشون دو حتى رويدن خو جاگو الله أكبر يعني أوزاني سبي خلص دبي خده دبي سلام هي حتى مطلع الفجر. إذن سبا بيست شاشة روجه روي چرشمه جشیوا دو حتى أوزاني لمي سبي في وقتي دو ليلة القدر يعني الأكثر واجوتن العلماء إلى غير ذلك أمي سيرفيتش دانكن باريجي أكبوارو ببن. طبعا إيه اشتراك ناكري بقناة من اشتراكن وتفعيل زر الجرس بكن وبالو بكن نوكو كيف فيديو ببيني توفلي ضغط على لايك بيدني ورابط بالو بكن بلو قناتي ما مازن ببي إن شاء الله أجر ثواب دقيني جوارو وجمرو جقشتكورو خد جوارو زيبه. الحمد لله قناتي ما الإسلام نور بزمانه كردي تشتي كبر خوش الحمد لله ملات پر فيدا جديد بينن وجمارو دعادكن سلوفي من حد كاسي من متابعاتك سلوفي من جيرو هاي وخدي جوارو زيبه وارن أم وارن أمسار ليلة القدر دانكن وأجري ليلة القدر وثوابي ليلة القدر وشي معنى سوي بارجي خدي رب العالمين صورتك جي قرآن نوفيخو سورة القدر. سورة القدر هفو سورة القدر خدي رب العالمين دوخست سر پیغمبری خو محمد صلى الله تعالى عليه وسلم به سورته. Ji me re hewl dide ser fedlê Leyletul Qedr. Ser fedlê Leyletul Qedr. Ewel fîdyo min ji we re hano meqte'ek Quran tecwîd min ji we re xwend Suret El Qedr û nako ez ê ji we re tefsîr kim û hewal dim çi me'nesê Leyletul Qedr û çi sewabê xwe heye û xêr e û nexêr e îla xêr zalik. Me'nesê Suret El Qedr Vi derê Xwedê Rebbil Alemîn bi vê şevê do yonî şevê Leyletil Qedr qederî însan cem Rebbil Alemîn bêli dike çûye. Meselen heyatê ginde, rizqê ginde, ecelê ginde, çend sal êkê bieyşê rizqê ginde çûye, fuqara ye, zengîn e îla xêr zalik vê tiştî salê neqil ke yonî cem Xwedê Rebbil Alemîn Tê yozmîşkirin. Bi xwe silav hatî yozmîşkirin qederî însên îla xêr zelik. Welakin bes vê şevê de şevê Leyletul Qedr tê ecerkirin. Da emrik Xwedê Rebbil Alemîn bi vê tiştî de heye. Welî zelik salê neqil ke şevê Leyletul Qedr meselê qederî însên û e'malêt însên û heyatî însên û rizqê însên îla xêr zelik tê yozmîşkirin û ecerkirin bi vê saetê de. Bi xwe Xwedê Rebbil Alemîn berê em xelq kirin cem gênde fî lewhil mehfûz gî hotî yozmîşkirin ho sekin gî hotî yozmîşkirin yanî umrê te, ecelê te, heyatê te, rizqê te îla xêr zelik gî hotî yozmîşkirin cem Xwedê Rebbil Alemîn berê îşo xelq kê. Yanî hat yezmîşkirin cem Xwedê Rebbil Alemîn innî êkê hano xelq ke û hano çêke îla xêr zalik heta Adem û Hewa heta royê qeyametê. Gî hatî yezmîşkirin cem Xwedê Rebbil Alemîn û xaseten ser însên. El qedr yanî qederî însên çî ye hatî yezmîşkirin. Bes hinek hene vê şûrê dikin dibên qederê min reş e. Û evê şûrê meke. Qederê kesî reş tineyê cem Xwedê Rebbilalemîn ebeden. Rebbilalemîn wextê ti çê dibê, wextê însan çê dibê îçî zikî dê kido. Temam. Rebbilalemîn vi derê melaîke dişînê û ruh dikin canî vî însên. Mihê çarê mesen teqrîben li wek dilivê îçî zikî dê kido. Vê esnoî Xwedê Rebbilalemîn di melaîke dişînê Derê Rebbilalemîn dibe ya melaîketî uktube ilmî fî hazel însan rizqihî ecelihî heyatihî seîdun em şeqî îla xêr zalik. Rebbilalemîn dibe ya melaîketê min yozmîş kin Ser vê însanî rizqê ginde, heyatê ginde, ecelê ginde îla xêr zalik. Seîdun em şeqî, yanî êkê bi çi tiltûnî bieyşê, îla xêr zelik. Nako yekê ê warê ê bêbê şêx şêxê min Şêx Hesen tu dibê Xwedê ji me re yozmîş kirî wa bê ser eniyê me çi yozmîş kirî em kê bibînin. Meselen hoqo sol em kê bieyşin. Em fiqara ne em kê fiqara bibînin. Ne wergiyê nako pir hinek hene dibên qederê min reş e. Hano ser eniyê min hatî yo zimîşkirin heyatê min ne ti heyat e û evê şorê meke. Xêr e pir însan hene vê nuqtê de şoşbîn fehm kirine. Çû şoşbîn? Haşa Xwedê Rebbilalemîn Xwedê Rebbilalemîn qederê kesî reş nake ha. Vê vê nuqta viderê pir muhim e û întîbah kin. Xwedê Rebbilalemîn qederê kesî reş nake. Û Rebbilalemîn Erhemer Rahîmîn, Zilm cem Rebbilalemîn tine ye. Rebbilalemîn wextê melaîke şon balê xwe pê din Xwedê got çi? Qale uktube îlmî fî hazel însan, Got yozmîş kin ê kê çi bike û çi neke, ne got ferz kin. We bolê xwe vê nuqtê do wedo. Rebbilalemîn negoye melaîketî yozmîş kin hevo fuqara ye û êkê tûl umrê xwe fuqara bimîne. Na. Rebbilalemîn negot ye melaîketê min yozmîş kin û vê însana meselen 60 sal emrê ginde temam bî êkê bimre. Na. Rebbilalemîn negoye melaîketî jê re yozmîş kin. Mesela bi heyatî ginde heyatek xweş e ew teîs e, menhûs e, şansê xwe tune ye. Xwedê Rebbil Alemîn negot innî vê vê tiştî û vê tonî ferz dikin ser wî. Got uktube ilmî yanî yazmîş kin innî vê însana êkê filan tiştî bike filan îşî bike îla xêr zalik. Hîro meselen tu fuqara ye temam tu fuqara ye. Bes Rebbil Alemîn ser te ferz nekirî innî tu fuqara tu bimînî fuqara ha balê xwe pê din. Xwedê dibê çi Bîsmillahîrrahmanîrrahîm wa en leyse lil însanî îlla ma sa'a yanî wa rûne û meşixile kara meke îcbarî tu kê fuqara bê. Îcbarî ha. Emma Xwedê dibê wa en leyse lil însanî îlla ma sa'a ha bo ayetek dibê tu kê se'î kê tu kê her îşî xwe sekê şixilê xwe sekê bila tu qanderî xwe bê tîcaretiyê bikê îla xêr zelik se'î ke se'î ke heta Xwedê Rebbil Alemîn rizqê te bi te dê. Ne wella ez bibim meselen ez rûnim ez jî tewekkelî elallah bim Xwedê rizqê min û ê ji me re bişînê û ê pero ji ezmên bibarê ê werê ser min. Ha na nabê ti kê se'î kê, ti kê bişixilê, ti kê herê werê xwe zengîn bike. Yanî fuqara memîn ya exî ti fuqarayî se'î ke. Wekî xêrî te, xêrî te çû se'î kirin fuqara bî paşê zengîn bîn bi aqil, bi mêjiyê gênde, bi şixilê gênde, bi hereketê gênde. Îzen Rebbil Alemîn ser te ferz nekirî illem ti kê fuqara bê heta mirinê. Na, Xwedê te xelq kir û aqil dayî te û bi te re gotî ya ebdî se'î ke û her rizqê xwe bigere. Hêro însan meselen Xwedê Rebbil Alemîn zanê innî 60 salî ti kê bimrê. Temam. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê dibê dêko te ji te re dua bike ji dilê xwe de innî bibe ya Reb emrê layî min dirêj ke. Ya Rebbî tu layî min lê warê rehmê. Ya Rebbî tu layî min razî bê. Dêko te li ji te re dua bike meselen. Temam. Dibê bi ku ji emrê te mihakê mayî ew salekê mayî Xwedê dehe sala ji te re zêde dike. Bi fedlê duayê dêko te. Û tu însanekî ne mutî e. Tu bin emrê dêkê xwe bavkî xwe tu ro nabe tu ro nanê û tu zilmetî û bi dêkê xwe bavkî xwe dike û tu tim vana birîn dike û dilê wan birîn dike. Heger emrê te heftî sal êkê bi 60 salî bê. Êkê ji emrê te kêm bê. Û eha sekin feîzen viderê emelek heye dibê mesela ji emrê te salekê mayî tu emelîk bikê Xwedê Rebbil Alemîn emrê te pênc sala zêde bike, dehe salê zêde bike, 20 sala zêde bike. Feîzen qesdê min ku derê û dengkerênê min ku derê innî Xwedê Rebbil Alemîn ser te ferz nekirî. Bes welakin yozmîş kirî innî ilmî gindi bi te heye dikê çend sal bieyşê, dikê çi bixê, vexê, rizqê te, heyatê te, ecelê te îla xêr zelik, hevo gîzanê. Noka wextê Rebbil Alemîn Adem aleyhîsselam xelq kir, ne wergiyê û bi Adem re got ya Adem here têkev cinetê û tu û jinê xwe hûn ku derê dixwazin tê de bigerin jê bixwin vexin bes nêzîk vê dorê mebin. Çi? Nêzîk vê dorê mebin. Xelas Rebbil Alemîn emir degênde ya Adem Rebbil Alemîn bi te re got ji vê dorê mexe temam. Emrê te ser serî min ya Reb. Rabbî çi kir? Wa şeytan jê re weswas kir îla xêr zalik Rabbî ji vê dorê xwar. Xwedê ji cinnetê do xist erdê. Xêr e? Manê çi? Innî heva meselen şûrê Xwedê Rebbil Alemîn şikand, emrê Xwedê Rebbil Alemîn şikand. Rebbil Alemîn vê re got ya Adem ji vê dorî mexwe jê xwar. Fe Xwedê da xwest erdê. Dengkirinê min ku derê ya heltera Rebbil Alemîn zanê innî êkê ji vê dorê bixêlêno. Zanê. Ha. Bes îşê me bi vê tiştî tine ye. Îşê me bi çi heye? Innî bi te re gotî li mêke li mêke. Kufriyo meke meke. Ji vê dorê mexe mexe. Îzen ji vê dorê mexe. Te çû te jê xwar. Xwedê zanî innî tikê jê bixwe. Bes hevo îşî te pê tine ye Edem. Minî bi te re gotî jê mexe mexe û min aqil dayî te û min bi te re gotî şeytan dijminê te ye. Û te çû te ji vê darê xwar. Îzen Xwedê Rebbil Alemîn gî zanê, gî zanê, ilmê gindi bi her tişto tê de heye. Bes welakên ser te ferz nekirî, xêr e, haşa Xwedê Rebbil Alemîn ser te ferz kiro. Illem tikê fuqara bê, illem meselen 60 sal tikê bieyşê, illem heyatê te ne ti heyat e, ejalê te meselen na Xwedê zanê tikê çi bikê çi nekê, bes ser te ferz nekirî. Feîzen leyletul qedir şûrê el qedir heva me'nesê xwe ye. Îlmullahî fîk. Ne te zanî Xwedê zanî tikê çi bikê çi nekê. Emel tê meselen gewrandin, heyatê te tê gewrandin, vê şevê Xwedê çi ji te re yozmîş dike, çi ji te re yozmîş nake, ilmî ginde bi te heye, îla xêr zelêk gunê însên af dike, li însên tê rehmê, şevekî pir xweş e. Şala gotine min hevo we kir serî xwe mêjî xwe we ji min fehm kir min bar û gotî çi ser meselê vayî dibên qederê min reş e û nizam çê vê şûrê meke heram e tu vê şûro bike ew tu xeber û bi bi meselen bi solo re tu bibê û mihê tu bibê û tu bibê solê nehis e solê nexweş e qederê min reş e vê şûrê meke ekber heram tu vê şûrê bike. Îzen Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bîsmillah me fehm kir çi manesê Sûret El Qedr. Bîsmillahî Rehman Rehîm Înna enzelnahu fî leyletîl Qedr. Quran bi xwe Xwedê Rebbil Alemîn bi emrê gên de gî hatî yazmîşkirin û hazir bîye Quran ku derê fî lewhil mehfûz. Noko ezman bi xwe heft ezman in e. Lewhil Mehfûz bin erşê Xwedê Rebbil Alemîn. Temam. Min bwaro ku Xwedê Rebbil Alemîn gî îçê vê Lewhil Mehfûz de yazmîş kirî. Ê kê çi bibe, çi nebe, çi î xelq ke xelq gî yazmîş kirî. Heta Quran, Tewrat, Încîl, Zebûr gî gî bi ilmê Xwedê heye. Xwedê Rebbil Alemîn Çi qasî îş êkê bike û neke, ew kirî ew nekirî gî îçî Lewhil Mehfûz do heye. Heta Quran hatî yozmîşkirin bi xwe îçî Lewhil Mehfûz do. Quran bi xwe. Inna enzelnahu fî leyletîl qedr. Rabbî Rabbil Alemîn emir do melaîke. Menê çi meselen go inne ne go innî. Go inne enzelnah bil cem'e Xwedê Rebbil Alemîn we dibê. Xêr e melaîke doxistin bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn Quran doxistin ji ezmanê heftê heta ezmanê yekê malek heye vê re dibên Beytul Îzze. Xwedê Rebbil Alemîn vê mala xelq kirî û çêkirî ezmanê yekê vê re dibên Beytul Îzze malê Îzze. Da Xwedê vê molo xelq kirî me'nê melaîke, xusûsî me'nî Qur'an do ke ve îçê vê molê do hew zanê. Welakin pir ehadîs heye ji me ro ser Beytil Îzze hewl didin. Beytil Me'mûr heye, Beytil Me'mûr wekî Mekkê no ku ve derê Mekkê çû millet derin tawaf dikin. Beytil Me'mûr ser Mekkê yanî ser Mekkê mubaşereten Bin erşê Xwedê Rebbil Alemîn Beytil Me'mûr wê do ye, Xwedê çêkirî, melaîke dikevin wê do tawaf dikin. Dibê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhi efdalus salatu vesselam, royî 70,000 melaîke dikevin Beytil Me'mûr, fela yexrucûn îla yewmil qiyamê. Melaîke dikevin Beytil Me'mûr û jê dernakevin heta royî qiyametê. Subhanallah! Ya Rabbî tu qedîr û tu ezîm ê ya Rabb. Îzen Quran doket mîne lewhil mehfûz heta ezmanê yekê îçî malê Beytul Îzze. Înna enzelnahu fî leyletil qedr. Temam doket. Wema edrake ma leyletul qedr li şe'niha we ta'zîmiha ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tu zanî çi me'nesê leyletul qedr û çi ezametî wî heye û çi ewê xwe heye û çi hikmî wî heye û çi mu'cizetî wî heye? Wema edrake ma leyletul qedr ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tenezzelul melâiketu werruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Melaîke dodikevin, werruhu fîhâ bi xwe Cibrîl aleyhi salatu vesselam, melaîke û Cibrîl dodikevin erdê. Cibrîl aleyhi selam solê neqil ke dodikeve erdê. Solê neqil ke dodikeve erdê. Cibrîl aleyhîsselam û melaîke me'nê çi? Rehmetê Xwedê Rebbil Alemîn belo dikin, nov qûlê xwe Rebbil Alemîn, nov însên Xwedê Rebbil Alemîn belo dike bi emrê gînde, Cibrîl aleyhîsselam gî belo dike hew melaîke û dodikevin ser merî mu'mîn û ser merî muslimon. Quran bi xwe si ciz'i ne 33 ciz'a. Hinek hene xeşîm in dibên Quran 33 ciz'i hatî dizikirin yanî ji Quran kêm bîyê sê ciz'a hatî jê dizîkirin û nizanim veşirtin vê şorê mekin Allah yirda aleykum. Quran bi xwe si ciz'i. Û Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahîm Inna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Xwedê Rebbil Alemîn Quran daxist û Xwedê Rebbil Alemîn hîmayê xassa kirî Quranê xwe. Kes nikone tê do bilîzê û şifre îçî Quranê do heye. Yek warê meselen tehrîf ke, şûrik ew herfik to vilê bêli dike û nikone vê îşî bike. Quran êkê bimîne heta royê qiyametê. Rebbil Alemîn Quran hifz kirî û mehfezet kirî heta royê qiyametê. Îsa aleyhîsselam mir, Încîl vê ro çû. Mûsa aleyhîsselam mir, Tewrat vê ro çû. Suhufî Îbrahîme we Mûse. Suhuf ê Îbrahîm aleyhîsselam Îbrahîm mir, suhuf vê ro çû. Tişt nemon xelas. Muhammed sallallahu aleyh we sellem hat, Quran Xwedê Rebbil Alemîn jê re şand û vê Qurana hikimê Xwedê ye û êkê bimînê heta royê qiyametê. Quran mehfûz, kes nikone pê bilîzê. Tewratî ê nokno heye, Încîlê nokno pê heye, gî pê lîstine, gî tehrîf kirine, Xwedê dibê fe'tû bit-tewratî în kuntum sadiqîn. Tine ye. Vayî noko derxistine, Bixwînin, Încîl bixwînin, sekin her şûr tê do heye, aqlî însên qebûl nake. Gî tê do kufr û îşrak tê do heye. Ele innî Îsa layî Xwedê ye û Xwedê hano gotî û Meryem jinê Xwedê. Pir şûrinî hene nakevê mêjî însên. Welîzalik Încîlê ê heqîqî çû bi wextê Îsa eleyhîsselam. Ne wezanî vê çaxnê do çû. Do Îsa eleyhîsselam hebî bes çi? Yanî pê lîstin, tehrîf kirin, Tewrat tehrîf kirin îla xêr zalik. Hineko hene ê bibin şêxê min çi bi îçê Suhufî Îbrahîma Mûsa heye çi hatî yozmîş kirin? Ez ji te re hewil dim çi te de hatî yozmîş kirin. Rixm innî noko tine ye bes Quranê ji me re hewil didê. Dibê Bîsmillahîrrahmanîrrahîm Qed eflehe men tezekke. Ve zekere isme Rabbihi feselle bel tu'thirûnel hayâted dunya vel âxiretu xeyrun ve ebqâ inne hâzâ lefis-suhufil ûlâ suhufi Îbrahîme ve Mûsâ. Qed eflehe men tezekke, însanî pak, însanî nefsê xwe pak, şêrîn, bilimê, avdaz, îbadetliqî ê bik dikê. Ê zikrê Xwedê Rebbil Alemîn dikê. Ve zekere isme Rabbîhî feselle. Ê mê dikê. Bel tu'thirûne el-heyate dunya hûn ji heyate dunya hez dikin. Hûn xwe dikujin manê heyate dunya wel axîretu xeyro we ebqa. Oxiret ji we re ye, cinnet ji we re ye. Heva ji we re tiştekî pir xweş e, innî hûn ê herin têkevin cinnetê, Heva nîhayetê we ye. Ema heyat dinya derê. Sekin vê şûrno giştiko Xwedê dibê çi? Inne hâzâ lefî's-suhufîl ûlâ. Yanî vê şûrno ê Xwedê bi me re gotî bi vê Quranê de vê ayeto Inne hâzâ lefî's-suhufîl ûlâ suhufî Îbrahîme we Mûsa. Hev hatî yozmîşkirin îçî suhuf Îbrahîm we Mûsa. Gî îbretine, li meke, zikir bike, îstîxfar ke, bi axretê bifikir îlâ xêr zalik. Feîzen Quran bi xwe sê ciz'e daket ji Lewhil Mehfûz heta ezmanê yekê, paşê du wî re çû daket Quran ser Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 23 sal pêxember bî, yewaş yewaş Quran daket ser Pêxember aleyhi selatu ve selam heseb ehdasêt ê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tê do hebî. Sûret do diket, ayet do diket, yewaş yewaş do diket heta Quran gî do ket ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. We zanî îzen Quran mînel lewhil mehfûz do ket ezmanê yekê, Beytil Îzze, ji Beytil Îzze yewaş yewaş do ket ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xîlalê 23 sal yewaş yewaş do ket sûret, ayet do ket ser Pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem heta Quran temam giştiko do ket ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi şekil tem ayetik ayetik, sûretik sûretik dimnî 23 sal heta Quran gî do ket ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Îzen inna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Yanî hîmayetik xas ji Quran re heye cem Xwedê Rebbil Alemîn kes nikane tehrîf ke, kes nikane bi Quran bilîze û ê pê muhawelet kirin, to vilê keşf kirin û sikinandin ser heddê wan û Xwedê Rebbil Alemîn heqê wan jî da. We zanî çûye. Inna enzelnahu fî leyletil qedr ve ma edrake ma leyletul qedr. Leyletul qedri xeyrun min elfi şehr. Ya Allah! Însan hîro hîro ser re'st leyletul qedr ware, re'st leyletul qedr ware, tu dizanê vê şevê cem Xwedê Rebbil Alemîn leyletul qedri xeyrun min elfi şehr. Leyletul qedr xeyrun min elfi şehr. Subhanallah! Tenezzelul melaîketu we'r-rûhu fîha biîznî rabbihim min kullî emr. Bi emrê Xwedê Rebbil-Alemîn Cibrîl û melaîke do dikevin, rehmetê Xwedê Rebbil-Alemîn, mexfîret, der do dixînin ser qûlê xwe Rebbil-Alemîn dişînê ji qûlê xwe re li însên tê rehmê, ciyê gindi dikê cenetê, însan ev mexfîret dikê, af dikê îla xêr zelik. Yonî fedlê vê şevê fedlekî pir ezîm e, ha bila hûn zanibin. Selam! Navê xwe bi xwe selam yanî çi manê selam? Ey emin wetmî'nan lekum ya îbadî. Emin wetmî'nan dilê xwe vehesînin ya qûlê Xwedê ya ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Heva selam, selam yanî tiştikî selam, tiştikî îtmî'nan, tiştikî pir xweş ji te re ya însan ya ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Selamun hiye hetta matla'il fecr. Îzen ji şîva de wextê xwe ji şîva heta azanê sibê. Kîşax 20 şeşî mehê yanî siba îşallah çarşemê 20 şeşî mehê şîva şûnda em ê dest pê bikin heta azanê li mê sibê. Tayib em kê çi bikin meselen? Tu zanî. Tu kê ji xwe re Quran bixwînê. Ti kê ji xwe re li mêkê çend rik'at li wechillahî teala, ti kê îstîxfar kê, ti kê dua bikê, ber Xwedê xwe bigerê. Meselen ti kê çî vikî tiştikî bikê û ti kê belo bikê cîran re li wechillahî teala. Wa bike zirar tine. Bes welakîn tiştî di ê ji te tê xwestin vê şevê, innî ti tewbe dikê, ti îstîxfar kê, ti zikirê Xwedê Rebbil Alemîn bikê. Meselê di muherremat û xêrî hano nêzîkê mebe oa. Tiştê di heram nêzîkê me be. Heva muselsel, heva kilama, heva dewate, heva ser serqot, heva tiştê di muherremat, vê tiştî berde Allah yerda aleyk, vê tiştî sêr meke. Qîmetê vê şevê bide. Îhtîram bike ji vê şevê re, şevê Leyletul Qedr. Vê şevê bi zikirê Xwedê û îbadetliqa û îstîxfar û dua û tewbe ti hindo bikin. We zanî çû ye? Bi xwe Leyletul Qedr kîjan îro ye? Ne ekîdî yanî ille meselen şevê 27. Yanî mesela hîro 26 hîvarî heta sibê meselen royê 27. No. Ne şert e. Pêxember aleyhî selatû weselam got iltemîsûha fî axir eşr mîn Ramadan. Yanî meselen 21, 21 roje, 23, 25, 27, 29 yanî rokê ji vê rûno heva Leyletul Qedr me ro nizanê kîjanî royê. Xêr e Pêxember aleyhî selatû weselam beyh 21 mehê heta talî roje pir yanî zêde îbadetliqa dikir, diket îçê camiyê de îtîkaf dikir jê dernediket heta îdê dihat Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Me'nê re'st Leyletul Qedr warê me ro nizanî kîjanî şevê welakin ê pir ê pir ulema û ehlil ilm û ehlid dîn gotin innî şevê 20 heftê yanî 20 şeş li mê şîva heta kîşax azanê li mê sibê bikon em ketin 20 heft yanî vê şevê şevit Leyletul Qedr el ekteriyê gotin innî vê şevê înşallah em î wekî dibên nêtê me înşallah ya Rabbî innî hî şev şevê Leyletul Qedr bê yanî ser siboho. Bi ala kullin îşaret û elametê Leyletul Qedr heye hûn zanin çi ye? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji me re hewl da. Dibê tê sekê birû dinê nûr e, hidû heye. Dero dengî zêde tine ye, îz'aj tine ye, însan hêdî ne, dibê dergî nûr bîye, îşiq mekin bîye îla xêr zelik. Dibê dilê te hona sekînê tê de çêdibê. Ti ti vê şevê ti pê dihesê înî dilê te hona subhanallah hênik dibê, sekînê dikevê dilê te, îtmînan çêdibê ji dilê te re, dilê te vedihesê. Heva îşaretê Leyletul Qedr, xuşû bi te re çêdibe, tu dixwazê înî li mêkê tu zikir bikê, girî te tê, tu ber Xwedê digerê, yanî îşaretê û elametê Leyletul Qedr heye. We zanî ço ye? Feîzen me zonî kîjanî royê royê şevê Leyletul Qedr el ekteriyê me got înî 26 şevê 27 û ê didiyê çi me'nesê Leyletul Qedr û Qur'an çû doket ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem min lewhil mehfûz île sema'id dunya île beytil îzze paşê Qur'an 23 sal Yewaş yewaş daket ser Pêxember aleyhî selatû selam û me got Quran si ciz e û me got ji Quran nate dizîkirin kes nikane şûra jê bibe û ciza jê bibe û me got kes nikane bi Quran bilîze û tehrîf ke û me got vê şevê îhya kin bi zikirê Xwedê Rebbil Alemîn şevê Leyletil Qedr Xwedê û Pêxember aleyhî selatû weselam ji we razî be. Îzen min ji we re ser Leyletul Qedr min deng kir, innî win kê çi bikin, win kê çi nekin û fedlê Leyletul Qedr çi ye? Aîşe, radiyallahu enha, got, Ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem, heger ez re'st re'st Leyletul Qedr werim, ez bibim çi? Qale qûlî, Allahümme inneke afûwun kerîm. Tuhibbul afwe fa'fu annî. Allahümme inneke afûwun kerîm tuhibbul afwe fa'fu annî. Allahümme inneke afûwun kerîm tuhibbul afwe fa'fu annî. Vê duayê hifz kin. Winî ji xwe re bi vê duayê dua bikin. Vê duaa Pêxember aleyhî selatû wesselam ber Aîşe aliman got ya Aîşe radiyallahu anha ti re'es leyletil qedr tu hot vê duayê bike dua bi xwe Allahümme inneke afûwun kerîm tuhibbul afwe fa'fu annî Ya Allah Înşallah ez û win jî û giştiko em re'est vê şevê werin Şevê Leyletul Qedr, Xwedê û Pêxember ji we rozî be sallallahu aleyhi ve sellem û rojê me qebûl ke û emelê me qebûl ke û ê we jî û ummeta Muhammed gî sallallahu aleyhi ve sellem û ê zekatê fitrê xwe ne doyî bidin tewekkelu alallah winkê bi kî din bidin bes bi kûn însanêkê fuqara ye û musteheqa medin meselen dêkê xwe ew dêk bi ewladê xwe nîhaîyen nameşê em kê li hevdi binirin bidûn zekat yanî ekê li dêkê xwe dim tiştîkî ji dilê xwe ekê bidim ne zekatê xwe ew ekê bi ewladê xwe dim hana emma bi birak bi birakê xwe dê xak bi xakê xwe dê bi birakê xwe dê mihtac in e zirar tine tiştî pê tine ye ne wezanî المهم zekatê fitrê xwe bidin berê li mê îdê werê meselen Axir mecalê ji we re ye û hinek hene meselen bi kon dewletê Ewropa heta pere bişînî Sûriyê re nagînin tu kanê yekî wekalet bi yekî dê ê Sûriye tê vê re bibe here meselen haqo meblex here bi filanî de îşallah ez î ji te re pere bişînim di meşê yanî hana المهم kî fuqarayê kî bi muhtacê bidin Xwedê rojê me û ê we jî qebûl ke û emelê we qebûl ke û ê me û çi sual cem û hey sualê darûrî te'lîq do yazmîş kin ez jî cewabê we bi we dim înşallah bê Xwedê Rebbil Alemîn. Subhaneke Allahumma we bihamdike we la ilahe illa ente aleyke tewekkeltu we ileyke enebt we enne Muhammeden ebdike we resûlike sallallahu aleyhi ve sellem. Ji bîr mekin îştîrak kin û belo bikin vê qenotî û vê fîdyo bilo millet feyde jê bibîne înşaellah û Xwedê ji we rozî bê we sallallahu ala seyyidina Muhammed we ala alî we eshabî ecmaîn welhamdulillahî rabbil alemîn wesselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuhu.